ДӀахо укх шаввал бетта деш дика долаш дола хӀамаш фуд аьлча, укх шаввал бетта деш дика долаш, Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчано даь долаш, суннат долаш вайна дӀаэтта латт, укх шаввал бетта чухь саг йоалаяри, укх шаввал бетта чухь кхалсаг маьре яхари. Укх шаввал бетта чухь саг йоалаяр вайна мичахьара хьаденад аьлча, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший исташта юкъера йоалаяь йолаш йола кхалсаг Ӏаишат я, Абу Бакр Сиддикъа йоӀ. Из Ӏаишат шаввал бетта йигай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Бахьанца Элчано даь долаш дола хӀама Ӏаламнаха йоах, вайна суннат хинна дӀаэтта да. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, суннат Элчан кхаь даькъа дийкъад Ӏаламнаха, суннатун фиӀлият оал, Элчано хьадаь долаш дола хӀама да из, суннатун къавлият да, Элчано аьнна долаш дола хӀама да из, суннатун такъририят да, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Элчан юхе хьа а даь, Элчано из мегаш даь долаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча, Элчан юхе даь долаш дола харц хӀама Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀаоалаш хиннав, даиман цига ма де яхаш хиннав. Иштта Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, даь хӀамашта юкъе хул вайна укх шаввал бетта чухь Элчано йоалаяь йолаш йола Ӏаишат, Абу Бакр Сиддикъа йоӀ, из бахьанца вайна из саг йоалаяри, из Ӏаишат маьре яхар бахьанца кхалсаг маьре яхари укх шаввал бетта чухь суннат хинна дӀаэтта да. Ӏаишата йоах, Даьла раьза хилва Ӏаишата: تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم في شوال. Шаввал бетта чухь маьре йигар со, йоах, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. وأدخلت عليه في شوال فأي نسائه كانت أحظى عنده مني. Сол ниӀматах йолаш, сол беркатех йолаш, иззал беркат сона кхаьча долаш дола беркат кхаьча, сона Дала денна долаш дола ниӀмат кхаьча малагӀа сесаг я, йоах Ӏаишата. Из вайна Ӏаламнаха йоах хьабелгалдоаккхаш да, Ӏаишат шаввал бетта чухь маьре яхар. Иштта Ӏаламнаха дийцад, из шаввал бетта чухь маьре яхар иззал хӀана аьннад цо аьлча, хьалха дӀаяхача заман чухь, наха иман диллалехь йолаш йолча заман чухь, Элча вайталехь йолаш йолча заман чухь, Ӏаламнаха белгалдаьккхад цу заман чухь, шаввал бетта чухь саг йоалаяь болаш бола нах, маьре баха болаш бола кхалнах вӀаший вахар хьа ца хулаш, вӀаший вахар беркате доацаш дӀа-хьа къасташ хиннаб. Иштта кхы а шаввал бетта чухь цхьа укхийтта ха хиннай, цхьа лазар кхийтта ха хиннай, цу лазарах дуккха нах байна ха хиннай. Из бахьанца шаввал бетта чухь кхалсаг маьре йодаш хиннаяц, шаввал бетта чухь саго саг йоалаеш хиннаяц, тхьовра джахӀили денз хьа, наха иман диллалехь денз хьадоагӀаш из долга. Из да из Ӏаишата аьннар, йоах Ӏаламнаха. Шаввал бетта чухь ше маьре йигар. Цу хьадисагахь йоах, ففي هذا الحديث, цу хьадисагахь йоах Ӏаламнаха, أنه يستحب أن يقع الزواج والبناء والدخول في هذا الزمان المبارك. Цу беркате йолча заман чухь, шаввал бутт ба-кх из, е бутт ба-кх из, укх бетта чухь саг йоалаяри, шийна саго сесаг йири, кхалсаг маьре яхари суннат хинна, мустахьаб долаш дӀаотт вайна, йоах. ХӀана? لأن الزمان, из зама, йоах, الذي هذا الوقت يمنا وخيرا وبركة تزوج فيه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عائشة. Ӏаишат Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоалае Дала цунна хержа болаш бола бутт шаввал бутт хилар хьахайт, йоах, из зама беркате хилари, из зама дика хилари. ТӀаккха Ӏаишата хьадис, Даьла раьза хилва Ӏаишатана. Цу хьадисагахь вайна хьабелгалдаьннадар укх шаввал бетта чухь саг йоалаяри, кхалсаг маьре яхари суннат хинна вайна дӀаэтталга.